sa nou topik konversasyon, parey mon dir, nou de envite in fini avek nou. E si zot pe mazinen ki topik ozordi nou pou lo la, nou kapab dir nou pe al lo en sport. En sport ki bokou dimoun i kontan, i depan ou lentelizans, ki mannyer ou kalkile, ki mannyer ou pou atake, e sa se pa lot ki chess. Bonzour, Msye Benjamin, konman sa va? Bonzour, Kurt. Bonzour, Sesel. Byen, mersi, ou menm? Yes. Mon asire ou ki kantite lapli pe fer tou byen la, konmdir koze. Awesome. Msye Ragoul Pillay, konman sa va? Yes, bonzour, Msye Kurt. Bonzour, Sesel. Mon byen, mersi. Mon vreman kontan mon'n ganny sa sans pour vini ozordi. OK, ben, pour nou konmanse, en pti kestyon, nou a konmans avek Msye Benjamin. Si ou pa ti dan studio avek mwan la, 7h04 la, ki ou ti pe fer la? Well, 7h15. 7h04. 7h04, manman ti pe travay, kapab, fini konmans travay? Wi, kapab pe travay, sekirite, wi. Manman, OK, fini konmans ou zournen, konmdir koze. Wi, fini 6 er bomaten, klok 4. Konpran kalite. E Msye Ragoul? Mwan osi, mon ti pou leve, prepar myself pour konmans travay. Mon konmans 8 er, selman mon pou prepar myself pour konmans travay. Konmsi ou'n fini konmans prepare, ou pe dan larout, ouswa ou prezan pe met bann pti zafer dan sak la? Prezan ki mon pe met zafer dan sak. Wi. Mon konpran, mon konpran. E ozordi, dan studio avek mwan, se Msye Benjamin Hoareau, ki chairperson Chess Federation Sesel, e Msye Ragoul, ki li osi i en manm. E zisteman, Lendi nou ti selebre lokazyon Chess Day, ki ti ganny fer lekol Mont Fleuri. Msye Benjamin, mannyer ou ti war sa lokazyon ganny selebre li menm? Well, sa lokazyon Sesel, pour sa dezyenm edisyon ki nou'n organize an kolaborasyon avek Minister Ledikasyon, Human Resources, even Library Division, zot in la donn nou sa sipor pour organiz sa levennman sa lannen. E levennman was superb in the sense of pa zis akoz plis kantite, mon krwar, enn bann keksoz, enn bann fakter, plis kantite lekol ti vini sa lannen, sa lannen nou ti war partisipasyon nef lekol nasyonal, kot Perseverance in sorti premye, apre Children House in sorti premye pour lekol primer, e lekol primer ti annan plis ankor sa enn kou sa lannen, kot lannen pase nou ti bezwen zwe toulede ansanm, primer, segonder, ansanm, e ti gannyen. Me sa enn kou primer ti separe, e ti annan 13 lekol primer konpare kot segonder. Vreman, so, like, pli lannen i ale, ou a dir plis lekol i montre plis lentere, which is very good lo nou kote, e mon krwar en lot sipriz ki nou'n gannyen, bann dimoun ki la kot letan First Lady in vini, in fer son prezans kote, epi in dir li patron chess, konmsi devan piblik nasyonal ki nou very happy. E sa i montre ki laliny ki chess pe ale. En keksoz ki vreman enteresan, Msye Ragoul, mon aprann ki ou en zwer chess. E mwan dan mon letan, chess pour mwan, mon pa ti tro okouran, mon ti kontan zwe dam mwan. Mon ti kontan zwe dam. E parey la, mon fek dir Msye Benjamin, pour dir ou war toulezan i annan sa ogmantasyon. Be kwa ki Federasyon Chess pe fer, ki pe anmenn sa relev, konmsi koze, avek bann zenn, akoz parey zot in fek dir, en kantite lekol primer in join, me kwa ki chess pe fer byen la, ou kapab dir? OK, parey lo mon kote, mwan mon ti'n konmans zwe kan mon ti 8 an. E en keksoz ki nou kapab war, ki'n ed en ta zwer ki vin dan chess, i depi sa bann letan la, chess in evolye en ta. Parey konmela, nou annan sa bann fasilite internet, tou sa bann keksoz la. Sa i fer chess, fer nou anmenn chess kot zot lakour. Akoz avan, mon krwar, 10 an, 15 an avan, nou internet, i ti annan, selman i pa tro gro parey la. Sa bann internet facilities, tou sa bann keksoz in pa'n develop sa kantite ki i annan konmela. Pour le moman la, nenport zwer ki anvi zwe chess, i kapab zis open en account online, i kapab zwe. I pa fodre, parey lezot sport, ou bezwen rod en laplenn, oubyen ou bezwen rod sa bann ekipman pour zwe. Selman konmela, tou dimoun, mon krwar, i annan sa fasilite internet. Tou dimoun, mon krwar, i annan preske laptop. So, mobile osi. So sa i fer li fasil akoz tou dimoun kapab zis, kot zot, zis, si zot anvi aprann chess, zot zis download en app lo mobile, konmans zwe chess, e sa in monte, sa in fer lentere monte dan chess. Yes, Msye Benjamin. Si ou allow mwan, Kurt, mersi bokou. Like, pour add lo ki Ragoul in dir, Parey li lo kote in dir depi laz 8 an in aprann zwe chess, in konmans zwe. Epi enn mon bann youngest student konmsi. So li in war sa parkour ki sa travay dir ki nou lo kote Federasyon Chess Executive Committee nou'n pouse over the years. E apard ki bann local competition, even international competition, African Youth Championship nou'n fer, me selman pli gro lenpak ki annan, mon krwar lenpak lo paran Sesel, it was during COVID, kot letan tou sport Sesel was shut down, vreman, like, prezan, sel sport ki ti aktiv se ti chess. Nou ti pe fer, wi, nou ti bezwen respekte Minister Lasante avek Minister Sport, zot lotorite zot in donnen pour pa fer sport offline, me selman i pa ti pou anpes nou pour fer nou sport online parey Ragoli i fer. So nou'n promot nou chess online, e avek zot kolaborasyon medya nasyonal, nou raport bann rezilta lo SBC, apre bann konpetisyon ki nou ganny envite par ACC, FIDE, bokou bann partner enternasyonal ki'n vin devan, pa zis pour asiste nou, me selman nou travay ansanm, kolaborasyon. E sa, mon krwar, in pouse pour promot sa sport Sesel. E ki, letan in arive sa sport in ganny promote, paran i konmans pli enterese, zot dekouver, be, zot konnen, men, be ki benefis chess, parey enn bann, apre zot dekouver chess i ed zot bann marmay, so sanmenm sa paran i ankouraz marmay pour zwe chess, pour devlop zot critical thinking dan leson and so forth. But there's more benefit to that. E zisteman, parey ou'n fer dir, federasyon i pe ede ek sa devlopman e promote. E federasyon in egziste depi lannen 1995. E tou resaman, ou'n ganny elekte an Me, si mon pa tronpe, an Me, pour en lot manda. Ki lobzektif ou annan, ou kapab dir ki misyon ou annan pandan sa manda pour anmenn chess pli devan? Well, parey lot zour mon ti pe dir Sanmdi pase, the sky is not the limit. Vreman, konmsi ou reach en goal, ou toultan annan bann lot goal ou reach. Parey Ragoli i dir, nou le, toultan nou lentere pour a chessboard in every home, vreman. So, be selman pour nou kapab fer sa, nou bezwen, akoz it's all about the benefits of chess, ki mannyer pe devlop nou pep. Vreman, e tou dernyerman nou'n anvoy, nou'n ganny loportinite, nou ti anvoy marmay pour al World School Team Championship Sid Afrik. Bokou, mon pe vin lo ou larepons, me selman mon ti a voudre adres en pwen kot bokou dimoun pa'n war sa vizyon ki mon'n vin avek. Akoz letan ou en lider, ou konnen lekel bann marmay ki annan potansyel, epi ki mannyer marmay ki bezwen travay ansanm. I annan en ta fakter ou gete konman en lider, konmsi, apre en komite. Me selman, like, parey Stana ti pe demann mwan lot zour, eski marmay zot kapab fer byen dan sa tournwa mantalman, zot pare? Mon dir li, of course, nou bann marmay i pare, akoz zot ganny exposure atraver bann konpetisyon lokal, e sa i reponn nou bann kestyon, konpetisyon lokal, atraver letan zot vin zwe against mwan, Ragul Pillay, Timothy Kate, bann candidate masters, nou bann profesyonnel dan sa sport letan Sesel. Mwan osi mon'n vini, lot zour nou'n fer lafen Dimans, nou'n fer pour selebre le 50 an lendepandans Sesel, mon'n vini, mon'n zwe pour National Championship, mon'n sorti premye, mon, ok, mon, the intention pour mwan, mon pa'n sorti premye pour mon fer, like, gloat, I'm the best. No, no, it's for the kids, bann zenn, bann, parey ou dir, larelev, pour zot ganny sa exposure. E atraver sa exposure ki nou'n fer nou bann atlet mir, e ki, parey nou war enn bann marmay, Jonathan Bijou, in sorti sizyenm dan 116 partisipan laba. En lot marmay, tou le trwa marmay in byen perform, Cristiano Reno, even Leo Elizabeth, konmsi, akoz, like, parler mon santi lepep Sesel, ouswa, mon pou dir, i pa not everybody, be selman i annan sa misconception kot mon leadership i ganny question kot, mon kapab dir sa, like, konmsi mon pe swazir mon dalon, se pa ou zanmi. Non, non, it's not that. It's all about So, konmsi ou pe sa perception, wi, nou pe sanz en pe sa perception. Wi, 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 nou pe sanz en pe sa perception kot nou, I mean, atraver nou executive leadership, nou lead. En lot legzanp mon ti a voudre add lo la. Parey nou get Leo Elizabeth. 3 an pase, son lekol in partisip dan Interschool an kolaborasyon avek Library Week, a lokazyon Library Week. 3 an, 2 an pase. 3 an. So, yeah, so practically 3 years, mon vin en pe lo la, en pe, mon konpran. Like, zot in sorti premye avek, dan Interschool, Leo Elizabeth. Vreman, son lekol ek son team. Sorry, sorry, 2 an pase, sorry. So, last year, zot, I mean, premye ant bann marmay primer, segonder. Last year, again, dan sa menm tournament ki nou fer sa lannen avek Minister Ledikasyon, sa Interschool Chess Day Competition. Son lekol ti sorti premye overall, akoz primer ti zwe kont segonder. So, i enn bann marmay ki nou war vreman sa talan. La in ale, in ganny 3 pwen dan World School Chess Championship, parski dimoun i dir, a be, 3 pwen, sa bann marmay in ganny, i annan in ganny 6, i annan in ganny 7, you know, in ganny zis 3 pwen, pa'n fer bokou. Be la li osi i vini ek son, in lead son team Children House, zot in sorti premye dan son konpetisyon. So I saw that before everybody else. That's what leaders do. I war keksoz, letan sirtou ou en eksper dan ou field la, ou war keksoz ki dimoun pa war. Prezan dimoun pa pe ganny vreman parey spektater dan foutbol. So, just trust me, mon ankouraz lepep, kit sa faith dan nou, dan mwan, vini, parey Lafrans in vini koste pour travay ansanm avek Chess Sesel, so bann partners, Minister Ledikasyon, lot de semenn pase. En pe plis partnership. Wi, vini koste travay ansanm, nou pou war, kontinyen war bann rezilta. Plis partnership, apre plis transparency. Wi, wi, nou pou war sa atraver sa bann trust, parey First Lady in vini koste, nou pou war kote plis marmay pou perform lo nivo enternasyonal, apre zot benefis personnel, lavi toulezour, travay and so forth, yeah. E Msye Cargol, parey ou'n dir pli boner, ou'n konmans zwe chess a laz 8 an, e ou ti enn bann premye zelev Msye Benjamin. E si ou annan en mesaz pour pase avek bann zenn, akoz pran chess konman en sport, pa zis en lwazir, konman en sport li menm? OK, mon pli meyer keksoz mon kapab dir, i servi mon eksperyans ki mon'n gannyen. Mwan, mon'n konmanse depi 8 an, e mon'n war chess in ed mwan en ta. Pa zis lo as en sport, selman dan lavi osi. Akoz annan en ta lokazyon dan chess, kan nou bezwen servi sa bann problem solving skills, parey nou dir an Angle, e sa i pa zis ed nou kan nou pe zwe chess. I ed nou en ta dan lavi osi, akoz nou ganny en ta problenm dan lavi. Sa skills nou aprann dan chess, nou kapab aplikab, sa i kapab aplikab dan lavi osi, akoz nou kapab servi menm skills. E en lot keksoz ki mon ti kapab war, i kan mon ti'n konmans aprann chess, i ti'n osi ed mwan dan edikasyon osi. In ed mwan fer pli byen dan edikasyon. E pa zis mwan, sa, si nou pran sa bann study, i montre nou sa bann zwer, sa bann zenn ki zwe chess depi konmansman, en zenn az, zot fer pli byen dan edikasyon osi. E sa i en rezon en ta pei pe sey anmenn chess as en subject dan lekol, akoz zot war sa rezilta. Si mon pa tro tronpe, i avek matematik e kantite, non? Wi, akoz annan en ta kalkilasyon ou bezwen fer, e critical thinking, problem solving skills ki pou, mon krwar, i pou ed en ta lo la. E ler ou regard la devan nou, pli boner, ler mon war zot in vini, zot in set up, en keksoz ki vreman enteresan, zis en pti sak, ouver, met li la, e ganny zwe nenport landrwa. So, ou kapab dir sa i lankourazman pour bann zenn osi tou pour dir, be, sa i pa konplike pour anmennen, i senp, e fransman pour dir, mon pa konn zwe chess, par egzanp, dir mon konn zwe dam. So, ler ou regard la, lo nou tablo la, lekel ou morso pli efektiv ou kapab dir fodre ganny proteze la, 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 la? Lekel la? Konmsi fer mon konpran en kou basic chess la. Parey si mon bezwen eksplike, lerwa i... Lerwa, sa i ki la? Sa i lerwa, wi. OK, sa ki pli, wi. La, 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 lerwa. Ki kanmenm, ki la, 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 la. Sa lerwa, OK? En lerwa blan, sa enn. OK, lerwa blan. Wi. Ale. Lerwa ki pli enportan pyes, akoz si ou checkmate lerwa, ou perdi la game. OK. So, sa bann lezot pyes, zot travay pour protez sa lerwa. Alright, so tousala, tousala konmsi koze bann ki go to the butcher sa, sa ki ganny sakrifye. Oli larenn, akoz tou konman tann chess. Yo bor, vwala, yo bor la, madanm, wi, madanm yo bor msye. OK, madanm tou konman bor msye, msye tou kou fodre bezwen ti zafer la. Sa enn son castle sa manke, non? Wi. Son castle. Rook, yeah. Nou apel li rook, wi. Yeah. Rook ouswa castle, it's okay. Mon pe ganny crash course la, vitman, vitman la, ozordi dan chess la. Mon pe ganny bann zwer chess pe... No, no, it's good. So far, so good. Yeah, yeah. Me toudmenm, Msye Benjamin, pour nou retournen ankor lo nou topik, federasyon. Ki kantite klib i annan anba federasyon e ki lide zot annan pour sa bann klib osi tou? Well, lo kote klib, nou pa ankor, mwan mon kapab dir sa, napa bokou klib. I pa parey foutbol, i annan lanfaz i met lo klib. Nou met lanfaz for lo zwer, bann endividyel. Napa bokou zwer, me selman nou toultan nou welcome, nou can reach out to us, nou konnen, lo kote zwer and so forth. Me selman letan ou get devlopman chess Sesel, ki surprisingly, last year, atraver en lartik lo chess.com, pa nou ki ti fer, en zournalis Ameriken lo chess.com, zot travayer laba, zot in dekouver ki Sesel i annan plis ki 25 000 zwer ki zwe chess, ki registered lo sa website, chess.com. So, sa ki montre i annan en ta dimoun ki zwe chess Sesel, e konnen parey ki bann sponsor i get kantite dimoun, be konnen, be nou annan en ta nou. It's just a matter of, like, nou online, be selman nou kapab, letan plis, pa letan bann ti exposure koumsa, i sa i devlop sa lentere pour dimoun pour koste. OK, be parey ou pe dir, napa bokou klib, me plito plis zwer. Wi, wi, wi. E napa bokou zwer la. Akoz bann zwer, parey ou dir, lo Sesel, ler ou met lo sa website, ou war kantite zwer, me selman pa bokou federasyon. Kwa ki mesaz ou annan pour dir bann dimoun pour zwenn federasyon e ki benefis i annan pour zwenn federasyon? Well, nou, lo kote federasyon, nou pa kapab promote bann atlet lesyel. Vreman, akoz parey, i annan bokou lekspektasyon, e nou pou al dan pei, nou pou al chess Olympiad. E akoz i koute. I annan bokou, plizyer fwa nou ganny envite bann konpetisyon enternasyonal. Me selman malerezman nou napa resours. So, mon krwar mesaz i si, akoz atlet nou, lepep Seselwa, zot get kote zot ganny plis loportinite, laport pour zot avans devan, ki toutafe normal, en dimoun i bezwen some of incentive, lankourazman. Be si napa sa lankourazman, napa incentive, mwan mon fer li ek mon leker. Mwan mon ankouraz dimoun pour vini, konnen, no matter what, akoz we've been from zero, konnen, we've raised the sport so far. E parey, ankor en legzanp, nou fer, letan nou fer sa so Lendi, International Chess Day, Inter-School Chess Tournament. Mwan, Ragul, mon manman, frer Ragul, son madanm, everybody nou'n vini, Bernadette Contoury in vini, nou donn en sipor, en lasistans, pour nou kapab, akoz nou, nou ganny sa exposure, sa benefis. The goal lo kote Federasyon Chess is not to, i pa pour promote lepep lesyel. The goal is to give them a life tools, develop life champions, kot i kapab ede benefisye nou lasosyete. Akoz bokou, parey mon get en legzanp kote mwan, lo kote travay recently, ti annan en garson pe fer enn de fot, parler i vin travay letan i anvi, prezan sef, mon pa dir sef in les li, be selman, like, konnen, donn li enn de sans pour li kapab recover son fot, koriz son fot, and so forth. Be letan ou zwe en game chess, ou perdi sa game, ou pa rode, vreman, ou pa vini demen pour fer the same mistake. Ou rode akoz ou'n fer sa fot. Ki fot ki ou'n fer dan game, ki mannyer ou kapab fer better. So, i donn ou sa life skill pour kapab devlop ou lekor, apre do better next time. Ki en skill ki si sa dimoun ki dir, e ben, mon fer sa fot, mon kapab korize. So, lo pe gete, si mon anvi join federasyon, benefis se nou ganny sa life skill, e osi ou ganny en pe plis konpetisyon. Egzakteman, exposure. E atraver sa bann exposure ki, parey mon pe dir ou la, I mean, the biggest example I can use is the recent one, kot marmay in ale laba World School Team Championship. Mind you, nou al en world tournament. Nou pe sey krwar nou al en konpetisyon Lafrik. Non, non, nou al en konpetisyon world tournament. African continental stage. Ou vreman kalifikasyon Lafrik. E surprisingly, marmay in did very well akoz avek sa exposure ki nou donn zot. Parey nou Sesel, en keksoz worth mentioning. Kwa ki fer, apard ki bann zwer parey mwan, mon en candidate master, Ragul en candidate master, Derek en WCM, Derek en WCM. Konmsi, like, i napa zis sa bann candidate master ki pou expose bann zwer, be selman parler, akoz nou war, i annan bokou bann, konmsi bokou bann residents, parey i annan bann teachers ki vini teach lekol. Zot zwe vreman byen. I annan bann, sa mon zwe avek, i annan pe bat mwan tou. So, vreman, be selman lo nasyonal, mon serye, nou mean business, vreman, de bann friendly game, bann avek bann. So, they are very good. So, it's like, akoz kanmenm nou pa pe fer international competition, be selman, like, nou local community, it's an international local community. E nou remersi zot prezans avek zot lasistans tou. Ya, e zisteman, ler nou pe koz bokou bann konpetisyon, ki bann benefis ki kapab vin avek, atraver federasyon. Raoul, mon vin lo ou, e parey ou'n dir ou'n en zwer depi laz 8 an, ou'n grandi ladan, ou'n war federasyon kot in flourish, in vin something else. E mon preski asire ou'n pas dan kantite konpetisyon osi. Ki bann memwar fonde ou kapab dir, e favorite competition? Pour mwan, mon pou dir, i mon premye Olinpyad mon'n al zwe dan Larisi. Akoz i ti mon premye fwa mon ti'n al en nivo sa konpetisyon. Mon'n al, mon premye konpetisyon i Sid Afrik, African Junior, selman Olinpyad i parey le Olympics pour chess. E sa premye konpetisyon i ti donn mwan en vreman diferan eksperyans. E keksoz ki'n fer mwan pli kontan, i mon'n ganny 4 pwen ladan. Akoz mon ti preske ganny en candidate master dan mon premye konpetisyon menm. Akoz ou bezwen ganny 50% of ou points, zwe, game ou zwe. E mon ti'n ganny 4 pwen, mon ti'n perdi sa candidate master by half a point. So, sa i ti vreman en bon eksperyans akoz parey tou zwer, nou zwe sa sport, selman nou bezwen ganny sa bann rezilta favor pour nou ganny pli entere lo la. So, sa mon krwar i en turning point lo mon chess career, akoz in ed mwan, in fer mwan travay plis ankor pour sey ganny sa candidate master. E finalman, mon'n gannyen dan dernyen Olinpyad, kan ki ti nou zwe dan Hungary. E mon'n ganny sa candidate master, e sa osi ti en moman mon vreman cherish dan mon life, akoz nou napa en ta candidate master isi. I pa zis ed mwan, parey Sir Benjamin i dir, kan nou annan en ta zwer ki annan titles, i pou ed nivo chess monte dan Sesel menm. Akoz nou, nou pe al zwe dan tou sa bann konpetisyon lokal. E sa i donn exposure pour sa bann zwer ki pe zwe avek nou pour fer zot nivo osi monte. Akoz si nou gete, en lot difikilte Sesel i annan, i en island. Parey sa bann pei dan Afrik, i pli fasil pour zot akoz annan tournaments, federated tournaments, obor zot dan menm kontinan. Zot kapab zis pran en bis al kot en lot pei, zwe sa bann tournament. Selman pour nou, difikilte, nenport landrwa nou bezwen ale, nou bezwen pran avyon, epi avek tou sa bann cost ki associated avek sa, i fer li pli difisil pour nou, pour ganny sa bann exposure internasyonal. So, kan zwer parey mwan, Sir Benjamin, tou sa bann zwer ki ganny, okenn zwer ki ganny title, i fer li pli enportan akoz nou kapab ganny konpetisyon lokal ki lo nivo federated. Akoz i annan ta zwer avek sa bann international rating. So, kapab dir, ler mon pe ekout ou, zis pour follow up avek ou kestyon, se ou target pour Masters tou? Wi. Yeah, Masters. Candidate, parey. Ki nivo ki ou ete la a se moman ou? Parey nou pe dir, lo chess, annan kat title. Sa i konmans avek Candidate Master, apre sa annan FIDE Master, apre sa annan International Master, epi Grandmaster. Grandmaster i tit pli o. So, as every player, mon target i pour vin en Grandmaster. So, la ki nivo ou ete ek sa kat la? Candidate katriyenm. La konmsi katriyenm la. OK, se bon, konmsi en pe travay, akoz depi laz 8 an, nou pa pou dir ou ki laz ou ete la. E zis pour montre ou ki se travay, en dimoun depi laz 8 an, i lo Candidate Master, e annan ankor trwa pour li ale. E travay la, nou dir travay la, sa. Indeed. E zisteman, Benjamin, parey ou pe dir pour dir, i annan en kantite benefis ki kapab vin avek chess, son bann life skills, devlopman konfidans, critical thinking as well too. E ou menm dir pour dir pour zot al deor, i pa fasil sa, en. Koute, wi, koute. Zisteman, eben, eski federasyon pe ganny lasistans, i annan bann partenarya ki pe ed zot pour konmsi koze ede pour anmenn bann zwer pour ganny sa exposure, parey Raoul, i anvi monte. Eski nou annan sa sipor ase pour pouse? Well, mind you, again, then again, chess i en sport ki, mon kapab dir, parey nou retourn lo sa premye kestyon, premye pwen ki ou'n adrese la, chess i en sport ki devlop ou critical thinking. Vreman, like, critical thinking, i devlop self-independency. So, nou pa, parey toultan mon dir, mon pa, nou pa, premye federasyon, nou pa promet lepep lesyel, vreman, kot nou kapab tap laport, ouver laport, parey la klerman, manrmay in ale World School Team Championship, parey nou al Olinpyad, avek nou bann partner enternasyonal, nou asiste. Nou asiste bann atlet ki nou war i annan potansyel, bann leaders ki pe ede devlop Federasyon Chess Sesel. En ta travay. La tou dernyerman, letan nou fer interschool, mon war Gool, son frer, son madanm in vini dan Dimans, gro Dimans, kot tou dimoun pe relax lo lans, everything. Wi, nou'n vini prepar lasal, set board, set clock pour manrmay Lendi. Vreman, sa ki zot in war lo televizyon ozordi, very nice, tou dimoun in kontan, tap lanmen. Nou'n transpire ansanm avek kolaborasyon Minister Lasante, even Miss Lydia ti la, librarian, head librarian division, she was there with us. Nou pe transpire, yer swar i call mwan, i dir, "Manman, kwi, mon bezwen lanse, mon bezwen desann avek." So nou apresye sa bann pti sipor koumsa, sa bann asistans koumsa. So, ou kapab dir kanmenm, zot pa pe ganny sa gran sipor finansyerman, me selman i annan sa family support ki pe arive, e zot pa pou le krwar pour dir nou letan in preski ariv a lafen. So, mon pou kit zot avek dernyen parol ki ou annan pour dir ek bann dimoun ki pe still mazinen, eski ou bezwen zwenn chess, zis brefman, 30 segonn sakenn, akoz dimoun i bezwen zwenn chess ankor en fwa, 30 segonn. 30 segonn. Sorry, wi. Like, pa bezwen per pour aprann zwe chess. Devlop ou dan chess, akoz chess i pou la pour ed ou devlope, avans devan. Sa mesaz mon ti a oule. E Msye Ragoul? Parey mon'n dir, mon le donn sa mesaz pli kler lo konteks Sesel. Parey nou war, annan en ta zenn ki ganny diverted lo en ta keksoz negativ. E mwan, mon krwar chess i en tool nou kapab servi pour zot, fer zot pli disiplin e pli focus lo sa bann keksoz pozitiv e ed zot amelyore dan zot lavi. OK. E pour bann ki oditer pe ekout nou ozordi, dan konversasyon, nou premye parti, nou ti zwenn Msye Benjamin Hoareau avek Msye Ragoul Pillay, ki pe koze akoz lo lazournen chess ki ti pase Lendi le 20 Zilyet, e kwa ki pe pase lo federasyon, e ki future plan zot annan, e parey nou tande pour dir, zot pe demann en pe sipor osi tou pour zwenn chess. Bann paran ki pe dir akoz pour zwenn chess, in eksplik zot byen akoz, i ed bann zanfan critical thinking, dan matematik, e osi pour devlop sa self-awareness as well too. So, avek sa, mon dir zot mersi bokou. Mersi bokou, Claude. E avek sa, mon ava dir bann ser oditer, reste avek nou, nou pou kontinyen nou topik konversasyon avek nou de lezot envite ki pe vini zis apre sa. Mersi. Bonzour, se ankor en fwa, se mwan menm Claude Laguerre ki avek zot pour sa Zedi le 23 Zilyet, ler egzakteman 7h35, e nou kontinyen avek nou topik konversasyon. E mon annan mwan dan studio Msye Anbasader Bernard Shamlaye. Bonzour, Anbasader. Bonzour. E Madanm Michelle Fred, bonzour. Bonzour. So, si zot pe mazinen ki pe arive la, well, Msye Anbasader i avek mwan konman reprezantan SAREP, Seychelles Association Retired Educational Professionals, mon byen dir? Tre byen, wi. Tre byen. E Madanm Fred pe reprezant Minister Lasante. E tou resaman, Anbasader Shamlaye ti annan sa ki nou apel slam. Pa slam basketball, me slam Sesel Li Avek Mwan. Eksplik nou kwa sa. Sesel Li Avek Mwan, slam, i en proze ki SAREP ti lanse, i fer 3 an deza, pour ankouraz paran, ankouraz granmoun dan lakour, pour lir avek zanfan depi pti, pti laz. Letan nou dir nou lir, nou pa pe dir lir, desifre paragraf, ensidswit, nou pe dir koze, ankouraz zanfan pour ekoute, konverse avek zanfan pour li kapab konmans devlop son lespri, akoz sa bann premye mwan e bann premye lannen dan lavi en zanfan i tre enportan. E sa ki nou'n fer semenn pase, SAREP, an kolaborasyon avek Minister Lasante, an kolaborasyon avek SACOS, nou'n prezant, nou'n lans en bwat kado. En gift box. E dan sa gift box, vwala, kote isi. Dan sa gift box, i annan mon premye liv, en pti liv, avek son bookmark, e osi en voucher, en bon ki SACOS i prezante avek en nouvone pour kapab son paran ouver lo son par son junior plan, en plan lasirans ki paran, si i oule, i kapab cash sa bon avek SACOS pour konmans pour ouver sa kont. Me SACOS i ava ganny sans, mon asire, pour koz lo la en lot ler. E zisteman, Anbasader, ler nou pe dir sa bwat la, ki mannyer sa bann paran i ganny sa bwat li menm? Sa bwat, nou'n lans li semenn pase pour donn piblisite e pour selebre sa kolaborasyon avek Minister Lasante e SACOS. E lide se ki Minister Lasante, letan en manman i ganny son baba maternite, i osi ganny sa bwat kado. OK, OK, napa problenm. E Madanm Fred, bonzour ankor en fwa. Bonzour. Ler Ledikasyon ti ganny aprose avek sa linisyativ li menm, ki ti pe pase dan zot lespri, zot ti annan en menm lide, akoz zot deside pour dir, OK, sa i en proze ki nou anvi asosye nou lekor avek? OK, ler SAREP ti vin apros Minister Lasante, nou ti war ti en bon linisyativ, akoz dan progranm, dan Minister Lasante, i annan en progranm apel Family Health Programs, e i annan en progranm Child Health e Maternal Health, ki get dan laspe devlopman zanfan. E nou'n war sa i en bon linisyativ, en bon proze, akoz nou ankouraze ki devlopman zanfan i konmans depi avan nesans, e nou war ki lenportans li, i en keksoz ki paran i bezwen pour li ganny edike lo la, ki i pa konmans ler baba, zanfan i ne, me depi ler i dan vant son manman. Oh, so dakor, so teknikman, ler Anbasader ti pe dir pli boner, depi pti, pa pe koz pti 3 an, 2 an, nou pe koz depi ler i ankor baba. Akoz sa egzakteman, silvouple? Eksplike pour sa, akoz depi pti baba, konmsi i ankor dan vant, pourkwa? I annan de trwa rezon. OK. Enn, se ki i stimil, ouswa i ankouraz sa bonding avek sa manman, avek sa zanfan. Ler sa zanfan i kanmenm pa pe ganny konpran ki ou pe dir, me i pe tann ou lavwa, i kalm li, kekfwa si i pe bouz bouze, i kalm li, i konfor, i konnen kekfwa i pe ganny sa lanmour, apre resers in ganny vwar, ki dir ler zanfan, depi ler avan i ne, i pe konmans koz avek, ler i ne apre, son langaz i devlop pli vitman, i akselere. E apre osi nou dir ki annan ankor bann resers ki ganny vwar ki devlopman laservel zanfan osi, li i zwe en gran rol, akoz ler, parey zot konnen, e baba pe ganny konpran ki ou pe dir, be son tonasyon, i tann lavwa son manman, son papa, i fer li feel safe, e son bann devlopman laservel i vin pli devlope, i vin pli avanse, e son langaz osi i devlope. E Anbasader, sa en bon linisyativ kot mon'n war zot anmenn bann liv, bann gift bag. Eski, ki langaz ki zot pe servi an se moman? Eski langaz en keksoz ki zot in mazin lo la carefully, konmdir koze, akoz serten langaz osi tou? Dakor. Wi, sa liv, mon premye liv, i napa parol, i napa lekritir. Oh, OK. E i en liv ki nou ankouraz paran, tan ki posib, servi avek zot pti baba depi tre, tre boner, depi apre nesans. Byensir, manman ek papa apre nesans, zot dan preokipasyon, zot pe vey pti baba, ensidswit. Me deki zot santi zot konfortab pour konmanse, konmans avek sa pti liv. Sa pti liv, i annan zis zimaz, e zimaz pour nouvone, parey nou'n dir li, e i an nwar e blan. E dan bann zimaz ki plito dan lanatir, dan lanvironnman Sesel, bato, fler, en tas, en parasol, en dizef, pitakle, lapli, pwason, lare, sousouri, i nwar e blan. E petet ou a demann nou akoz nwar e blan. Wi, akoz, mon a demann zot sa, akoz sirtou ler zanfan, nou pe koz lo devlopman zanfan, i annan zanfan i asosye kouler tou. I annan bann pti baba, manrmay zot atrakte ek serten kouler. Akoz egzakteman sa kestyon black and white? Zanfan pou kontan kouler, e kouler i enportan a serten moman dan zot devlopman. Selman ler en zanfan i ne, son vizyon, son lavi, i pa ankor byen devlope. I pran en pe letan, i pran de trwa mwa pour devlope e de trwa lannen pour li devlop plis ankor. Ler i ne, i pa vwar kouler, i pa rekonnet kouler. Kouler i vin apre, dan 3 mwa, 4 mwa. E sa ki i pli kapab atir son latansyon, se en kontras for. En kontras, savedir, par egzanp, en kontras nwar e blan. Ki i pa pou war sa torti parey en torti, i pa konnen torti tou fason. Me i war sa zimaz. E sa zimaz, i kapab atir li akoz sa kontras for, e i konmans stimil son vizyon, i konmans dan en fason rekonnet laform, apre, i osi konmans stimil son laservel. Parey Michel in dir, i pou ed li, devlope. Akoz sa fondasyon depi tre boner i tre enportan pour son devlopman pli tar, pour larestan son lavi. Vwala akoz i nwar e blan. I en liv tre senp, me nou osi ankouraz paran pour servi li konman en zouti pour koz avek pti baba. Pour servi sa zouti pour koz lo fler, pour koz lo bato, menm si zanfan pa ankor konnen ki sa en bato, me sa son, son lavwa, parey Madanm Fred in dir, sa lentonasyon, sa diferans dan monte desann dan lavwa, i pou stimil li, i pou kree sa lyen, sa bond ant manman ek zanfan, i pou eksit son devlopman, son laservel. E osi, Anbasader avek Madanm Fred, si zot permet mwan, ler mon pe ekout zot, mon pe regard sa bann zimaz, mon pa pe war sa i zis pour zanfan, i kapab osi pour sa paran. Kot i ed sa devlopman storytelling. Wi. Eski mon korek la? Wi, wi. Sa ki Anbasader Shamla pe dir, konmsi sa bann portre i ed sa paran pour fer en zistwar, vivid limazinasyon, konmsi pour rakont en zistwar, i kapab make up en zistwar, i pa zis dir sa en torti, me i fer en zistwar lo torti. Konmsi i pe pli tar, zanfan ler i pe ekoute, i pe ganny konpran, son imazinasyon osi i devlope. Wi. E dir mwan, zisteman, parey nou fek dir, sa partenarya in fek lanse Zedi pase, e ki mannyer bann pasyan pou konnen sa progranm i la, eski pou annan en avertisman, ki bann ki pe ganny baba pou dir, be, zisteman madanm, i annan sa progranm, ki mannyer zot sign up, ki mannyer i marse sa, silvouple? Sa en bon kestyon. Sa lannen nou'n fer kat sesyon, SAREP in fer kat sesyon avek Minister Lasante, de avek staff, sa bann staff enkli bann ners zanfan, avek bann midwife dan ANC ki konsilte bann madanm ansent. Apre, in fer de sesyon avek paran. Paran vedir bann manman ansent avek zot msye, zot in attend, ti annan en bon turnout, ti annan en bon partisipasyon. E apre, semenn pase, nou fer sa launching, paran osi ti ganny envite, ki ti la dan sa bann sesyon. E sa proze, i en proze ki parey nou, Minister Lasante in take on board. So, tou paran ki pe vin lo ward, i pou konnen i annan sa bwat, e konman baba i ne, sakenn baba pou ganny sa liv, sa bwat. Wi, wi. Nou, avek lasistans finansye UNESCO e osi National Grants isi Sesel, nou'n prodwi 2000 sa pti liv. E avek kooperasyon SACOS, SACOS in prodwi 2000 sa bwat. Apre, i pran dan son voucher, sa bon ki nou'n koz lo la. Savedir, pour en lannen, tou zanfan ki ne Sesel pou ganny pour sa lannen sa gift box. Apartir le moman ki nou konmans, lasante i konmans donnen. Wi, wi. E pour reponn ou kestyon osi, pour azout avek sa ki Michel in dir, SAREP in war Minister Lasante konman en partner ideal pour sa kestyon Sesel Lir Avek Mwan, pour konmans ankouraz paran pour lir, pour koze ek zanfan depi tre boner. Akoz Minister Lasante, tou zanfan ki ne, i al kot zot. Menm avan nesans, i annan prenatal aktivite ki lasante i fer. E zisteman, mon espere ki ou ava ganny sans koz avek lezot dimoun dan lasante. Akoz, par egzanp, SAREP in demann Minister Lasante, e Dokter Juliette Rioux in prodwi en pti video lo devlopman laservel zanfan depi laz 0 ziska 5 an. Ki sa osi, pandan prenatal, paran i kapab vwar, i kapab konmans apresye lenportans stimil zanfan depi boner. E tou resaman, nou konnen pour dir SAREP, i pa zot premye linisyativ, zot in travay avek Library Nasyonal tou. Nou war zot in travay avek ICD tou, wi. E zot in deside pour vin avek sa liv. Me ki resers in montre zot, e akoz nou war sa lenportans pour zot vin avek sa liv? Ki resers in montre zot egzakteman? Wi. Ou'n byen dir ki SAREP i annan plizyer partner, e Bibliotek Nasyonal, par egzanp, nou osi ganny sipor dan background IECD, e nou osi ganny sipor gouvernman lokal, akoz pandan sa de dernyen lannen, nou'n fer bann sesyon, sa ki nou apel sesyon sansibilizasyon, dan plizyer distrik, e osi dan serten landrwa travay avek paran, pour koz avek zot lo lenportans lir, koze, riye, rakonte, ekoute avek zanfan depi en tre zenn laz. E se sa ki sa partenarya avek plizyer dimoun, plizyer lantite, e i tre enportan. E an term resers, nou konnen deza akoz dapre sa ki nou lir, dapre sa ki nou konn lo devlopman zanfan, pour dir sa stimilasyon depi boner i enportan. Me SAREP in osi fer avek lapwi Liniversite Sesel, in fer sa ki nou apel en baseline survey pour regard en pe dan lakour Seselwa, dan lakour dimoun isi Sesel, ki sitiasyon, eski annan liv dan lakour, eski paran pe lir avek zanfan, pe koze avek zanfan, e nou war pour dir, wi, i annan paran ki fer sa ki nou pe rekomande, me dan bokou lakour, napa ditou liv, e dan bokou lakour, napa sa stimilasyon boner parey nou pe swete. E sanmenm sa ki pe devlop sa nouvo faz sa progranm. So, ou kapab dir nou pe ekip manrmay tre zenn az, at least zot ganny sa labaz, e pli zot grandi, zot in tann sa depi nesans, zot pe grandi, zot a ganny sa lankourazman pour kontinyen. Konmsi i pou enplimante dan zot byen zenn. E pli boner zot in mention pour dir zot in fer apepre 2000 kopi sa bann liv, sa bann voucher, sa gift box. Ou kapab dir, me kantite letan in pran SAREP ouswa Minister Lasante pour aktyelman, pour tonm lo en konklizyon pour dir, sa liv ki nou bezwen, e kantite letan in pran pour zot prepar zis enn sa, konmdir koze, sa proze li menm? Yeah. I pran nou dan en pti pe plis ki 2 an pour Kekfwa dimoun pa konnen travay. Wi. Nou'n apros Minister Lasante depi ver lafen 2024, mon krwar. E anmenmtan, nou'n konsevwar sa liv, nou'n ganny en dimoun pour fer bann ilistrasyon, nou'n apros UNESCO avek National Grants pour ganny finansman, nou'n apros bann printers pour kapab enprim sa liv. Alor, i pran en pe letan. Wi. 2 an pour ganny 2000. Wi. Wow. E pour azoute, parey, ler pour fer sa launching osi, nou pran en pe letan. Epi lannen pase, nou pe prepare, parey Anbasader Shamla in fer pour fer devlopman sa video, pour fer sesyon ek paran. So, i pa en proze ki i la, i en proze, en long term proze, me finalman, apre nou konnen i son rezilta ki nou, son lenpak ki nou konnen pour benefisye nou zanfan Sesel. Vwala. Wi. E nou'n fer sesyon avek paran, parey Michel i dir, e osi avek bann nurse, bann staff Minister Lasante, prenatal, postnatal. Wi. E zisteman, parey nou'n eksplike pli boner dan studio, nou annan de trwa envite, e sa bann envite ki avek mwan la, se Anbasader Bernard Shamlaye, avek Madanm Michelle Alfred, ki reprezant Minister Lasante, pe koz lo SLAM. SLAM i en nouvo liv ki dir Sesel lir avek mwan, e zot liv i apel Mon Premye Liv, e zot pa pou le krwar nou letan i preski fini. Mon ava kit bann dernyen parol avek Madanm Fred, apre Anbasader Shamlaye, ki zot annan pour dir, e ki bann lankourazman nou annan pour lavenir, pour sa proze li menm, vi ki zot in fer 2000, apre, ki pou arive. OK. So, yeah. OK. Keksoz pour azoute ek sa liv, parey ou war sa liv i fizik. So, inisyativ ki mon in bi, en bon inisyativ SAREP, akoz konman nou war zanfan avek screen, telefonn, tablet, e zanfan i annan sa syndrome scroll. Yes. Be sa liv i vreman bon akoz i fizik. Zanfan i atrape. Tekstir, zanfan i aprann par touse. So, ler zanfan pe aprann touse, i pe devlop son fine motor, son ledwa pe formen, i pe touse, i glise, kantmenm pa pe ganny konpran. So mon war sa i en bon linisyativ, parski en bon pe konmela paran kekfwa pe servi e-book parey granmoun, parey bann adilt i servi, pe lir lo tablet, sanmenm. E zot pa pe konnen fizik kwa en liv. So mon war sa i en vreman bon linisyativ, e mon le remersi Anbasader Shamlai avek SAREP pour vin apros nou avek sa proze, e nou war dan lefitir nou anvi kontinyen soutenir sa proze. E apre osi, mon lans lapel pour paran servi sa liv, zot gannyen lo ward, i vreman enportan, i konmans parey mon'n dir, depi pti pti ziska gran, i annan bokou benefit, i ankouraz emotional bonding, i akseler laservel, devlopman laservel, e i osi stimil langaz. Sa zanfan i pou kapab gazouy boner, pou kapab fer bann pti son boner. So, mon ankouraz paran pour make the most of sa liv. Dakor. Mon dir de keksoz. Premyerman, pour, parey nou'n dir, nou annan bokou partner, enkli serten dimoun ki ed nou pour prodwi bann keksoz ki nou fer. Sa bwat in ganny design par en zenn onm ki apel Marcus Fines, ki travay SEAD, Institute of Art and Design. Sa liv, ki en lot liv SAREP, en gid pour paran lir avek zanfan, bann en pe pli aze. Son bann desen in fer par artis Alain Cometan. Nou annan en poster ki nou ti fer pour sa lansman. Dan tou pti lanmen, avek slogan, "Dan tou pti lanmen, en liv." Vwala. E sa in fer, sa portre in fer par Marsha Dean, ki en lot ansenyan e fotografer. E nou osi ti a kontan profit lokazyon pour remersye bann paran, en koup, en zenn koup ek zot pti baba dan Anse Royale, lafanmir Rabat. E sa pti liv bann desen in fer par Francis Shamlai. Dezyenm keksoz, mon a dir, labote avek Sesel, se ki i en pti popilasyon. E si nou servi sa ki nou pe rekomande pour stimil zanfan depi boner, pour paran koz avek zot, pour kree sa bonding, pour zot laservel konmans devlope pli byen ki si nou pa ti fer li, i a fer ki Sesel, son popilasyon antye, tou bann zanfan ki pe ne, ki pe grandi, i ava ganny en bon konmansman dan lavi. E avek sa bon ki SACOS pe donnen osi, i ava annan osi en lasirans si paran i deside aksepte sa bon. Alors, parey IECD i dir, a winning start for all, e parey SAREP i dir, dan tou pti lanmen en liv, i tre enportan, e nou remersye Minister Lasante, SACOS e tou nou bann partner pour zot kooperasyon. Yes. E mon dir zot mersi bokou pour avek nou. E sa ti nou topik konversasyon, Anbasader Bernard Shamlai avek Miss, sorry, Madanm Michelle Fred. E mon a war zot laprosenn fwa. Pas en bon larestan lazournen. Mersi.